Anăn mông anei mei kkuh lŏm bi bang mĭt wa, êng ƀuôn sang khăp êng tơlơi anei mei kiăng yăl dliê, ruă ruê kơ tơlơi hdĭp kơ ană ƀuôn sang ta. Hăng tơlơi rŭng răng leh dơ̆ng hăng tơlơi đuĕ tma kơ čar arăng. Yua anăn mĭt wa, ta ƀuh lŏm ta ară anei hiưm pă kơ ană ƀuôn sang plei pla ta ñu kmĭn lĕ kơ tơlơi đuĕ kdăp kơ čar arăng. Yua anăn tơlơi anei mei ƀuh, ană ñu đuĕ ƀu thâo krăn kơ bruă kơ čar ôh. Leh dơ̆ng, kăn thâo krăn lei kơ tơlơi hdĭp kơ tương lai ană biă kơ ñu pô. Yua anăn mĭt wa, ta ƀuh lŏm ta hiưm pă tơlơi rŭng hăng tơlơi hdĭp kơ ñu pô kăn thâo krăn. Anăn ta hdĭp lăn ala ôh mâo pô hlei ôh kiăng brei ta ƀơ̆ng đuč đač anăn mĭt wa. Ih ƀuh. Wăt kâo wăt ih, ih thâo kơ tơlơi anei. Ta mă kah, ta mâo ƀơ̆ng. Ta đuĕ hiu kah, ta truh. Ta pơjing kah ñu thâo klă, thâo hiam. Yua anăn. Anăn ta pơmĭn lăng tơlơi hdĭp ta anăn kiăng lu mnuih ƀar ala anăn hdĭp ta ƀuh kiăng kơ ƀơ̆ng đuč, ƀu kiăng ngă ôh. Yuăn pia không làm đòi có ăn. Ih ƀuh yơh. Hơgĕt ñu jing mnuih anăn. Ñu thâo wê lăng mô̆ anak mơh, ñu thâo wê lăng sang anôk ñu pô mơh, ñu thâo khăp kơ đĭ čar mơh, ñu thâo krăn mơh tơlơi hdĭp ñu pô, ñu ƀu thâo ôh. Yua hơgĕt lĕ truh hiưm pă. Đa đa lĕ ƀuh ƀing ñu, ñu đuĕ Thái Lan lah ñu djiê lah. Đa ƀă yua ñu dôk pơ dliê lah ñu djai lah, ƀu djŏ ôh. Tơlơi djiê pih păng ta mâo tơlơi sel đuč. Đa đa ƀuh, yua kâo dôk kâo đuĕ Thái Lan kâo rin anei. Đa kâo arăng krư̆ ih kâo rin anei, mâo pih păng ƀu djŏ ôh. Pih păng bruă yua ta ngă sel. Khă dah arăng krư̆, khă dah ih đuĕ Thái Lan, khă dah ih dôk plei pla. Ih ƀu ngă, ih ƀu mâo ƀơ̆ng sa mta lĕ kơt ôh. Bruă kơ đĭ čar kơ kăi mơh. Đa đa lĕ ƀuh. Kâo anei hiưm pă bruă đĭ čar ka ƀu thâo jing ƀơ anei. Pơ ta ƀu ngă hiưm ka thâo jing. Dôk pơ Mi, wơr pơ Mi, ƀuh yơh. Dôk pơ Thái, lui pơ Thái, ƀu thâo krăn kơ bruă đĭ čar. Nao mă bruă dơ̆ng truh pơ dih truh pơ dih, tăp mă bruă arăng ngă hlŭn arăng nao ôh, bruă ñu pô ñu ƀuh dơr ta. Yua anăn. Đa đa lĕ hmư̆ arăng lĕ ƀuh đuĕ pơ Mi ta ak lah. Pơ Mi dih mâo sa huă ñu ƀơ̆ng drŏng. Dah nao pơ Mi hĕ ih ƀu ngă ih kăn jing bruă lei. Ih kăn mâo sa huă lei. Yua dah ta hdĭp lăn pih păng ih ngă kah mâo ƀơ̆ng. Yua anăn mĭt wa. Yua anăn tơlơi anei mei kiăng mđung hăng tơlơi ruă ruê. Kơ tơlơi hdĭp mnuih ta anăm čruk liăn, anăm tơwăl ôh. Pih păng ih bruă ih ngă ih mâo ƀơ̆ng. Ih khă dah ih dôk ƀuôn liăn ih pô mơh. Lăn ala ih pô sang anôk ih pô ih ƀu ngă mâo ƀơ̆ng ôh. Ƀu mâo pô lei ôh brei đa. Yua dah ta hdĭp lăn ala anei lĕ. Arăng mơ̆ rưh jing, Aê Diê mơ̆ rưh jing leh ta. Aê Diê Yêhôwa mơ̆ rưh jing leh ta. Ta khŏm ngă. Tui duah tui tơña. Ƀu djŏ ôh kiăng arăng mâo đač, bruă kơ đĭ čar kơ kăi mơh. Ih khŏm kwưh, khŏm rơkâo. Ƀu djŏ ih ngă mơh wăt ih lĕ kiăng yơh, đa lu ayŏng adei plei pla lĕ. Lui bĕ ngă. Lui bĕ pơdah, bruă ơi khua pơdah jing leh. Mă mơ̆ng thŭn 2001 dih. Knŏng ta tơgơ̆n đuč yơh. Tơlơi hiăp hlei lĕ anăn, tơlơi hiăp anăn Cộng sản Việt Nam. Ñu ptô brei. Tal dua, tơlơi pơhiăp yang sat, ñu ptrŭn brei. Ƀu djŏ ană mnuih, ƀu djŏ Aê Diê ôh. Aê Diê ñu brei kiăng ih ngă nanao, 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 nanao. Tơlơi ta iâu laĭ kơ kăi mơh. Iâu laĭ nanao. Ƀu djŏ iâu laĭ hă sa blan sa blư̆ iâu laĭ mơh, sa thŭn sa blư̆ iâu laĭ mơh. Ih iâu laĭ nanao. Tăn. Pơ bruă đĭ čar kơ kăi mơh. Yua anăn kâo lĕ lu ayŏng adei plei pla đa, đa hiưm pă lĕ anăn arăng tơña kơ hiưm pă anei mă lư. Ƀing dôk sang krư̆ leh, ñu truh pơ Thái, ñu truh đuĕ klĕ mơh. Yua anăn mĭt wa. Anăn kâo kiăng tlaih čŭn kơ tơlơi anei. Đa đa lĕ mục sư mơh. Nao ƀuôn Ên đa đa ñu đuĕ klĕ mơh yua kơt. Leh ñu dôk sang krư̆ kơ đa ƀu mâo dôk sang krư̆ ta ƀu lĕ ôh ñu lĕ. Ƀing dôk sang krư̆ lĕ čăm piêng leh. Ăt đuĕ pơ Thái klĕ mơh yua kơt. Tơlơi anăn lĕ đưm đă ară hlâo mĭt wa. Yuăn pia bắt nhầm hơn bỏ sót. Cộng sản ñu hiăp ñu mă anăn. Kơ yua cộng sản ñu kơ mă bi păng yơh. Kơ anăn krư̆ hĭ kơ. Săm mơ̆ng kŏ dlô ñu anei. Ñu thâo mâo tơlơi mĭn kơ đĭ čar ôh ayŏng adei. Yua anăn ñu klĕ, ƀuh yơh. Ñu mĭn lĕ đuĕ pơ Thái anăn arăng ƀuh arăng krư̆ ñu anăn ñu mĭn lĕ arăng krư̆ leh kâo nao pơ Thái arăng tŭ jum ai anăn mĭn kâo anei prăk ƀơ̆ng hmâo ai ñu lĕ. Ñu pơmĭn anăn. Tơlơi mĭn ñu anăn. Leh dơ̆ng kâo nao pơ Thái anăn kâo anei mục sư kâo anei, kâo anei arăng krư̆ 17 thŭn kâo anei. Kâo anei arăng tañ ta rơbia anei pơ Mi anăn mĭn kâo anei. Leh ta truh pơ Mi sa huă ñu ƀơ̆ng pê pê ñu mĭn. Ƀu djŏ ôh ayŏng adei. Arăng thâo leh ih krư̆, arăng krư̆ ih. Leh arăng tơña ih nguyên nhân lý do yua hgĕt ih đuĕ čar arăng. Tơ ih lui sang anôk, lui ană biă, lui ană bnei, lui lăn ala ih, lui amĭ ama, lui knŏng djuê, yua hgĕt ih đuĕ. Anăn arăng tơña. Pơ tơdah ih lĕ hiưm pă kâo đuĕ kiăng kâo bi drŏng. Djŏ mơh, soh pih. Ƀiădah ih lĕ hiưm kâo đuĕ arăng tŭ juă. Pơ arăng tŭ juă hiưm pă ih ngă, hgĕt ih mră. Mông anăn ih khai ih lĕ kâo yua hŏng klei đăo. Mơ̆ng tơpul đăo anăn bruă kơ ih ngă. Dah ih mục sư, ih khai mục sư anei yơh. Dah ih khai thầy giảng, thầy giảng. Dah ih sa čô mnuih đăo, ih đăo đuč. Yuăn pia tín đồ đuč, ih khai mông anăn. Ƀiădah ih mục sư klei đăo anăn bruă kơ ih ngă. Arăng tơña anăn mơh, ih khai mục sư, arăng tơña klei mục sư mơ̆n. Ƀiădah ih khai thầy giảng, thầy giảng hiưm pă, hgĕt ih ptô kơ ană triu. Ƀiădah. Ƀiădah ih lĕ tín đồ đuč, ƀiădah tín đồ ih, lăm wăt čuh tŭm wăt ih jơnum. Arăng tơña tơ anăn. Ih khŏm lŏ thâo lĕ kơ klei anăn dah ih đăo sĭt. Ƀiădah ih pô đăo đuč, ih thâo mơh klei đăo. Brei ih răk 10 mta leh juăt ñu brei ih ƀuh yơh. Arăng amâo đăo ôh, arăng bi UN amâo đăo ôh. Săm ñu lĕ djă klei tui ñu kơt, ñu tơña ih ƀuh ñu bi djă hră. Ñu thâo. Ih lĕ đăo, ih mục sư ñu tơña ih lĕ mục sư mơ̆n. Lu ayŏng adei mei plei pla mei pơthai anei. Amâo đuĕ ayŏng adei plei pla ta ƀơ̆ng čăt Việt Nam dih đuĕ, pă anei, lăn tăp ngư ta đuĕ pơ čăt Thái anei. Đa khai mục sư ih đa. Či ngă. Thâo mơh, pŏk lĕ yơh, ƀuh yơh. Arăng krư̆ kâo. Arăng pơmiên ôh dŏng krư̆ ih, arăng pơmiên ôh kơ bruă ih ngă. Ta anei kar kaĭ mơh. Ƀu djŏ arăng lăng arăng pơyom kơ sang krư̆, ƀu djŏ arăng pơyom kơ mục sư, ƀu djŏ arăng pơyom kơ ngă khua mơ̆ng plei ôh, arăng pơyom kơ klei pơhiăp ih. Arăng pơyom leh klei pơmĭn, arăng riuh thư leh ih. Kjăp hơbŭ. Mông anei yơh. Yua anăn ayŏng adei ah, ană tring plei pla. Yua anăn tơ ih ƀuh, kâo brei ih dlăng rup, tơlơi mă sơm anei lĕ, kơ klĕ, yua klei ruă kơ klĕ, klei tnap tap anei dê ih ƀuh yơh. Anăn mei brei ih ƀuh rup ñu anei, brŏk klĕ, hrai tet. Yua dah klei knap ñu lĕ dôk pơ Thái. Kiă tui yua klei pơmĭn kơ ñu. Ih ƀuh. Anăn ih ƀuh rup anei. Tơlơi ñu pơhiăp, leh dơ̆ng hăng klei rŏ ruê. Anăn mĭt wa. Anei lĕ kâo mă ih ƀuh lăng rup ƀơ̆t lŏn anei lĕ ñu yua an ninh trật tự anei. Ñu brŏk klĕ. Čê ih ƀan, anăn ñu, mă sơm anăn mă anăn ñu. Dôk pơ Thái anei leh. Khul kơ ƀai ñu dôk kơ pơthâo leh, kâo ƀuh arăng đăng đĭ anei mơ̆n. Lu yua ƀing arăng plư ñu ñu lĕ. Anei ñu tlei plư dleh mơh cộng sản čtui anei yơh. Hlei plư, hlei anăn ñu. Plei hlei ñu. Dah ñu dôk pơ Thái anăn, ñu khŏm khai anei ka thâo. Tơ lĕ plư, plư, tơ lĕ ƀing liê wăng kê sâo ka thâo pô hlei yơh. Tơ anăn mĭt wa, ih ƀuh leh rup pơtlon anei, ƀing dôk pơ Thái dôk klĕ, bruă kơ đi čar yơh lĕ, mơ̆ng blung hiăp tăm đi čar yơh. Săm hiăm pă, bưp klei knap, ƀu thâo mă bruă, ƀu năm, ƀu dôk plei pla, kar kaĭ. Ta lĕ čĭm a mơ̆ng dlê anăn. Mơ̆ng plei anei wăt truh pơ dlê kơ čĭm a mơh ayŏng adei. Ƀu djŏ mei mưč, kâo mưč mưč kơ ñu ôh, pih păng bruă brei ta ƀuh. Ta lĕ luh cộng sản Việt Nam lĕ yŭng ta ară anei. Hiăm pă, ta klĕ hĕ tăm hĕ arăng brei hĕ kua, brei kua ñu lĕ brei hĕ, brei hĕ kdŭng brei. Dŭm pluh thŭn dôk ƀă lĕ brei, brei ñu, bánh kẹo ñu anei hiăm pă. Ki kơ dih kơ djai anei đa bŏk anei hlŏng anei yơh. Đa lu kơ mơ̆ng ayŏng adei đa klĕ mơ̆ng Thái đa bŏk hlŏng anei đa. Đa ruă kian anei đa, anei dih yơh. Ih ƀuh yơh rup, ta kâo pơdah rup pơtlon anei. Dŭm ayŏng adei klĕ pơ Thái. Đưm đă ară hlâo ară mă krư̆ đa lĕ, Yuăn iâu mă bắt nhầm hơn bỏ sót ñu iâu. Kơ mă pơdjel yơh, arăng krư̆. Mă anăn krư̆ pơdjel yơh. Lợi dụng arăng krư̆ anei yơh. Đuĕ čar dih, đuĕ čar anei. Yuăn anei ayŏng adei. Anăn tơlơi ta ƀuh anăn tleh tlan kơ tlei hdĭp ană mnuih ta. Ară anei. Ƀu thâo krăn ôh kơ đi čar, kăn thâo krăn tlei hdĭp ñu lei. Kăn thâo ƀuh lei, plei pla hiăm pă či jing pơnăp. Yua anăn, anăn tơlơi anei brei pih păng ană ƀuôn sang mâo tơña Dega ta. Pă nao pă dôk gih pơñen lăm pran jua gih pô bi kjăp leh tlei pơmĭn. Pă ta nao, năm ngă ăt tui hăng tlei hdĭp kơ ayŏng adei ta anei. Mă sơm anei năm ngă tŭm anăn ôh. Tui ñu lĕ, tui ñu ruă ruê mơ̆ yua tlei ruă, kâo mĭn nao pơčrâo tlei ruă, kâo pơ Thái Lan, hlei nao pơčrâo kơ ta. Ƀu mâo pô hlei črâo kơ ta ôh. Rê pơ Thái Lan anei lĕ, rê yua arăng tŭ juă, đuĕ kdăp, huĭ dji. Ƀu djŏ ih rê kiăng pơčrâo tlei ruă, ƀu djŏ ih rê ih kiăng pơdrŏng sah. Rê pơ Thái Lan mâo pơdrŏng, pơdrŏng lah. Sang ih thuê mơ̆n anei, ih añŭm ih ñu, ih blei mơ̆n anei. Bi păng ih blei sel đuč. Ƀuh mâo pô hlei ôh kiăng brei ta đu đač. Ih nao ƀă čar Mi ƀai jai. Čar Mi. Ih ngă ih mâo ƀơ̆ng. Ƀai čar Thái tị nạn anei lĕ ih ƀuh mâo đóng thuế kơ anăn. Mơ̆ ih tŭ čar Mi ih rơngai leh tư bản leh ih rơngai leh. Ih đóng thuế. Ka ƀu lĕ ôh deh dâo ih. Điện thoại ih djă aguah tlam đóng thuế mơh. Anăn ană tring ah. Anăn năm jruk lan ôh. Năm hmư̆ hiăp kơ arăng sa mta lĕ kơt ôh. Tlei đuĕ mâo pô hlei kiăng kăm ih ôh. Săm bi păng ih đuĕ leh ih pñen kŏ dlô hlâo, tlei mĭn hlâo. Bruă đa tŭ juă bi mă mơh. Dah arăng mâo tŭ juă dôk ƀơi anăn jai, năm pưk arăng hdĭp cộng sản anei, jai hdĭp cộng sản anei yơh. Năm tơbiă tơma čar arăng ôh. Brŭng tơ ih. Ki kơ dih ih lĕ arăng plư ih. Ih arăng mơh. Hơnei arăng ƀu lĕ ta ki kơ dih ană biă ta ñu mưč mač kơ ta lah. Tlei krŭ anăn ñu. Đưm đă rah hlâo, ơi krŭ, ơi yă amĭ ama ta đưm dih, ih bham ñuôl đưm đă dih, knŏng djuai ta đưm dih anăn, ơi khua đưm ih bham ñuôl anei dih. Krŭ leh ta krŭ phao ktang, ktang ih gui kbreh. Ktang ih djă phao tui ih blah lĭng, blah ayăt anei yơh. Rnuk ta anei mpă, rnuk ta anei, ktang tlei pơmĭn, kjăp tlei pơmĭn anei. Tui ih blah, bi pơmĭn, tui ih krŭ. Ih djru kơ ană ƀuôn sang. Yua anăn. Ƀu djơ̆ lĕ mbah lĕ krŭ, krŭ anăn, ôh, tlei pơmĭn thâo mâo tui ih či nao. Anei pap ñe mĭt wa, kâo pơhiăp, lu prŏng ƀiă kâo pap ñe, kâo pơdah rup ih lĕ ƀuh leh. Hơnei, kơ tlei ană ƀuôn sang ta, tlei đuĕ klĕ mơ̆ng ênuk čar Thái Lan. Lu mnuih pơkăn dơ̆ng, hăng tlei kâo kiăng ruă ruê, samơ̆ mnĭt mông wĕ kâo pơdah dơ̆ng anei kâo 11 mnĭt đuč yơh dê. Bơni ta ƀăn ih ta ƀăp lei.